Heh, mau kemananya kau koplak? Lah, Bang Gondrong, kemana aja Bang? Udah tinggal lebaran kagak kelihatan. Eh, kau pikir aku Bang Toyib 3 kali lebaran tak pulang-pulang? Ada-ada saja kau. Mau kemananya kau? Mau ke rumah Bang Haji Miun. Haji Miun? Siapanya itu Haji Miun? Nah itu yang rumahnya dekat Pok Mirah. Pok Mirah? Pok Mirah, siapa laginya itu, koplak? Nah, yang rumahnya seberangnya Bang Toing. Bang Toing? Siapanya lagi tuh? Nah, kagak ngerti-ngerti ya. Yang sampingnya rumahnya Pok Yanti. Nah, kalau yang itu aku kenal koplak. Yanti yang